Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga ingawi dibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu eltoyi techo lamalki rosi aana hee'noommo. Konni sase agani giddo Maganu hegere gondoori daafira xiinxallinanni hee'noommota qaagginanni. Techo lamalki rosi yaannohu Covenant at Sinai woyim Siinu ilaali aana assini gondooro, Maganu ei qaale, Maganu uyi gondooro yaanno birxicho afi'rino. Techo qummeessanke la'ne xiinxallonke widira sufankera albaanni Maganu addi asse maassi'ranke kaa'laonke gede techo xiinxallorano ledonke noohu Paaster Beyyene Baraasihu huuccatto assaonke baalunku huucci'no. Annanke kalaqaanchonke galatu ate Maganinkera ikko assootikki baalaho kalaqoottonke daafira gatisoottonke daafira heeshshoottonke daafira mooticha'ya galaxxineemmohe. Kalaqqe hunte aguroottonke ninke ledo nootto daafira. Hagiidhineemmo wote ikko dadillineemmo wote qarrammeemmo wote ikko faffote yannara xiwanuyi ikko keerunni ikki wote ninke ledo nootto daafira mulinke jaala ikkootto daafira hasaaphineemmohere macciishshattonke daafira galatami mooticha'ya. Xa tenne saatey qaalekki fanneemmo wote ati wodaninke ille fanattora qullaawu ayyaani wodaninkera coyi'rara huucci'neemmohe. Macciishshitaere ane borojjichokkino addi assite maassi'rattora tenne xiinxallo addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Maganu maassamiha ikko paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa techora qummeessanke ha'noyihu fulote maxaafa Zetsaat ወይም Exodus yinanniha fooliishsho tonaa honsenna shoolete aaninniiti. Maganu qaale wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xiinxallonke widira hinge sunfeemmo yaate. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape Bible Study. By God's grace, today also we will do lesson 7 in our quarterly study we are doing on the covenant, God's promise to his children. Lesson 7 is entitled Covenant at Sinai, and the memory text is taken from the book of Exodus 19 and 4. I read from the Revised Standard Version. You have seen what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. Brothers and sisters, this is a really amazing study. Our study today from Ethio Agape continues in Sidama language, which is one of the languages of Ethiopia. But in case you don't speak this language, similar content, similar title, and every content is available in English, as well as many languages of the world. And among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya on Hope Channel Ethiopia, Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, as well as many other media outlets. So please join us till the end if you speak Sidama or else pick the language you speak and let us study the Word of God together. God bless you. Have a blessed time. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ዛሬ ደግሞ ሰባተኛውን ትምህርት ይዘን ከኢትዮ አጋፔ የእግዚአብሔርን ቃል ለማጥናት በእግዚአብሔር ዘላለማዊ ኪዳን ላይ በጀመርነው የሩብ ዓመት ትምህርት ማለት ነው ተገናኝተናል። ክብር ለጌታ ይሁን። ወገኖች፣ የዛሬው ርዕሳችን የሚለው ቃል ኪዳን በሲና ተራራ ላይ የሚል ነውና ለዛሬ ደግሞ የመታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከዘጸአት ምዕራፍ 19 ቁጥር 4 ላይ ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ በግብፃውያን ያደረግሁትን በንስርም ክንፍ እንደተሸከምኋችሁ ወደ እኔም እንዳመጣኋችሁ አይታችኋል። ክብር ለጌታ ይሁን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህ ጥናት የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል ከኢትዮ አጋፔ። ነገር ግን በአማርኛ፣ በአፋን ኦሮሞና ትግርኛ በ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ ይገኛል። እንደዚሁም ደግሞ በእንግሊዝኛና ሌሎች በርካታ ቋንቋዎች በተለያዩ የሚዲያ አማራጮች Hope Channel ላይ፣ Hope Sabbath School ላይ፣ 3ABN፣ Amazing Facts እና ሌሎችም ብዙዎች ላይ ይገኛል። እንደዚሁም ደግሞ በአማርኛ በተጨማሪ የዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያን YouTube እና ፌስቡክ አድራሻ ላይ ታገኛላችሁ። የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎትም ለየት ባለ አቀራረብ ተመሳሳይ ይዘትን ያቀርባል። ስለዚህ በምትችሏቸው ቋንቋዎች ከእኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር አገራችንን ምድራችንን በመልካምነቱ ያስብልን። Baxantino roduuwa, Sidaamu afiinni xiinxallonke sunfeemmo yannara iillinoommo. Woneenummonte gede qummeessinke techo haraminohu fulote maxaafa 94 aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Gibitsete manni aana assummore ki'neno allamurchu caacurresi qoolasi fane duqqawo gede hatto anewa qole abbummo'neta hanqafummo'neta la'inoyina yaanno. Baxantino roduuwa, tenne aana addi addi hedo Paaster Beyyene ledo kayinseemmoha ikkawo yaate. Paaster Mootichu batise maassirohe, techono ninke ledo nootto daafo hanni tenne xiinxallonke borro aana On Eagle's Wings ወይም allamurchu qooli aana yitawo hedo no, hattee kayisattonke. Suffeno The Pattern of Salvation, gatote doogo hiittoote malabbawote yitawota kayisattonke. The Sinai Covenant ወይም Siinu ilaali aana assini gondooro yaannoha, God and Israel ወይም Maganonna Israeeli ooso, gumuloteno promises ወይም Maganu eino qaale, Maganu uyino qaale yaannohu aana hanni Maganu qaali yaannota kayisattonke. Yanna Maganu ayyaaniranna atera uyineemmo. Mootichu maassirohe. Techonke xiinxallo lamalkite. Affini gede sa'u leeta lamala giddo gondooroho yaanno qaale, Maganu addi addi manni ledo eino gondooro qaale, covenant yaanno qaaleeti, gondooro yinanni hee'noommo እና la'noommo. Techo Siinaho yinanni ilaali aana Maganu mannu ledo eino, Israeelete ooso ledo eino gondoori daafiraati hasaambeemmo. Techonke rosi ikkiyote assineemmo gede ontu abeehaminoho. Umiti tillaallote qooli aana, on eagle's wing yaannoho aanaati. Layikkihu gatate lawishsha, pattern of salvation. Sayikkihu Siinu ilaali aana assinoonni xaaro woyim Siinu ilaali gondoori daafiraati. Shoolki hedote hasaambeemmoti Maganunna Israeelete daafiraati. Lamunku mimmitu Israeelenna Maganu eo gondoori daafiraati. Goofimarchoho promise promise yaanno qaale aana qaale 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 yaanno yaanno aana la'neemmo. Israeelete ooso higge higge qaale e'eo qaale e'eo qaalinsa kayinni qaale calla ikke gatinotaati tiro la'neemmo. Eote mitto lawishsha cirate hasi'reemmo. Mittichu lamala ooso noo mine ilammo qaaqqi noona kuni qaaqqi buxichu mineeti ilaminohu. Annisinna amasi buxame buxane ikkitino daafira minensa intayiri angayirino lowo geeshsha dino. Kunni daafira xa mine noo ooso duucha ikkitino daafira ado uyinayinsa wote birciqqote mitte birciqqo lamehooti uyinayihu. Mitte birciqqo wonshino yiniro mitto aga jammariro boco agihu gedensaanni ko'e gateyoha rodiisira yaanno yaate. እና ላይራይት agaahu sore miteekke gudise agaakki gede woy rodiisita agaakki gede layiranniiti agahu. Namitteke kuni qaaqqi adagu iilleennasi hospitaale eino. Hospitaalete assinannire baala assine akkammeennasi hurihu gedensaanni hospitaalete giddo loossanno narsitte ado abbite uyitinosi birciqqo jawa birciqqora wonshite uyitusi gedensaanni kuni qaaqqi ado tenne seekke lae ishshi mageeshshi geeshshaati agate dandeemmohu yee xa'mino. Isi minisi gede ko'o ayiddirosiho gede boco aga halawennasi እና mageeshshi geeshsha agammuraati anera fajjinanniero yeenna narsitte gudisse gudisse agi cingiishshidhe agi gudissete. Mayiraati tenne kayisoommohu? Israeeleno ikkito ninkeno teyo garate buichonni cingiishshi'ne gudinse angammora Maganu gatote buicho faniyonke yaate. Israeelete ooso lowo diro borojjimmate keeshshitu gedensaanni Maganu eltonni keeraanchimma fultino. Na ninkeno cubbu borojjimmanni keeraanchimma fulleemmohu Maganinke eltonniiti. Maganu Israeelete ooso hiisse fushshi? Hiisseeti fushshihu? Xa shoole xibbenna sajjoo diro borojjimmate aana keeshshinoha keeraanchimma fushsha shiimare labbe qallaale dikkita horo. Fulaawote xaano hedosinni borojjimmate nooha lawaasi. Ammaneno fuli amoxati keere fultinayina amminina didagga shoole diro insana shoole garensa zarensa baala annu beettu haahu baalu borojjimmate keeshshino mannaati yaate. Konne manna Maganu asse fushshi gara coyi'rayi tillaallote qoolinni fushshumo'ne yaanno. በንስር ክንፍ on eagle's wing tillaallote yoommo eagle ወይም ንስር yaanno qaalena soroommoro kayinni ki'ne kultinaye na tillaallote qoolinni fushshiyo gede kula. Israeelete ooso wodayummo gede Gibitsete gobbara shoole xibbenna sajjoo diro keeshshitino. Shoolu xibbinna sajjuu diri giddo Gibitsate Gibitsaawuyaane mangasidha maganna mangasidha jammartino yaate maganonsa habbe Gibitsaawootu gede ikkite insa ittaarette insa aggaare agge insa magansidha magano magansidhe hattoonniiti heedhinohu. Hakkuyi gedensaanni Maganu insa fushshi wote sunuyi asse baxilluyi hasaawise doogisiiseeti fushshinohu. Hiitto asse fushshita kulayi lamericho horoonsi'ranno maxaafu. Mitte tillaallote qoolinni fushshummo'ne yaanno. Layikkita annu beettosi duhaa gede duhe fushshummo'ne yaanno. Duhe fushshummo'ne yaanno. Zetsaati maxaafa tonaa honsenna shoole la'neemmo wote Gibitsete assoommota Gibitsete assoommota tillaallote qoolinni duhummo'neta Anewano abbummo'neta affinoonni. Gibitsete gobbara assummo'neta, tillaalote qooli duhummo'neta, anewa abbummo'netano affinoonni. Zedaagimi sajjiina lame tonne kiiro tonne tonaa lamu geeshsha nooha la'neemmote halallitte baattora goorote wayi gooroy yaate bubbe qarrissaa darginni bubbete huuro macciishshinanni darginni hakko xawinni hakko heedheenna halallitte baattora hudete baattora goorote baattora heedheenna ani atera iillummohe ate kaa'lummohe kaa'lummohe ille'ya dikichi gede asse agarummohe ille ille lowo geeshsha waagu gammaxxaayita dikkitino ille lowote illete dikichooti yaa lowo geeshsha banxaarichooti yaate. Maganu ille'ya dikichi gede asse agarummo Israeelete Tillaallo caaccutese beetto oosose dukke iimira fushshitaa gede woroonni no qoolise aana oosose ofoltaa gede assitaa gede duhummo'ne yaa Maganu callichisi massaginsa yaa Israeelete ooso iso agurranna wolu magani dino yaa Zedaagimi sajjiina lame la'e kiiro tonnenna tonaa lame xa Maganu ninke wolqa afi'noommokkita afiyo. Mayira kalaqeyonke iso? Kalaqeyonke iso ikkino daafira ane mayinni kalaqeyoro isi balaxe afiyo. Daawiti hattooti yaannohu Mezmure Daawiti xibbenna sase kiiro tonaa shoole la'inanni wote bushshuyi kalaqamoommota afinona yaa. Haa ikkoommota afino daafira Maganu ninke lowo geeshshaati ninkera mararaho. Kunnira mito mito daafurreemmote duheeti saysaancho. Xa mayyaanno koye tillaallote qooli duhummo. Issa tillaallo ወናኒ ኩኒ ኢገል ወይም ደግሞ ንስር ያለው ቃል tillaallo እርግጠኛ ዲኮመነ ikkiro hiissitawo tillaallo iimiraati xeertidheeti buubbaho xeertidhe buubbe xa shiinqicho qaaqqo tillaallonniha qaaqqote buuwa rosiissawo hiissiteeti iima massitu gedensaanni tugge agurtawo eela hige uwa gede uwiro eela daye uwiro woy buuwa hee'reenna doogote qaaqqunnihu qoolu hiiqqamate dandaanno daafira qoolise hiiqqamate dandaanno daafira bubbaa wote woy uulla dagge cancanantaa wote qaaqqu hakkoye tuggu gedensaanni woro higge caacutichu hakkoye woro qolte tuggu gedensaanni rakke rakke qoolase fante woroonni baatto illikkinni qoolise aana fooliishshira gede assitaa caacurrichi. Xa hatto assitayi higge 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 alba massitawo tuggawo hakku caacurrichi uulla iillikkinni ga'nikkinni rakke qoolase diriirsite qoolise aana ofollaa gede assite hatto assitanni gedensaanni hakku tillalote caacurrichi umosi dandee callichisi buuwa assitaa yaate. Maganu hatto asse duhummo'ne yaa ninke rosiisankera mito mitote hatto assawoti no Maganu. Kaa calluwanke dagura. Isi aana fooliishshi'neemmo gede asso. Hune daguranke hiiqqaqqamme ba'nammora hune daguranke. Na Israeelete ooso hatto assummo'ne ani tillaallote caaccurichi gede duhummo'ne yee kulanno. Hatto yiihu gedensaanni Zedaagimi mittenna lemiina honse la'neemmo wote annu beettosi duhanno gede asse duhummo'neta la'inoonnina yaa. Annu beettosi asse duha gede asse duhummo'neta la'inoonni affinoonnina yaa. Hatto asseeti Israeelete ooso agara fushshino. Israeelete ooso fula wona pattern of salvation in it like hedo noonke mona. Ninke baalunku gatara lawishshiishsha lawishshiishsha ikkate dandiitanno. Insa maalu borojjimma gatteyo, ninkeno cubbu borojjimmanni fulloommo. Zetzaaati fooliishsho lee kiiro leenna lamala la'neemmote, kunni daafira Israeelete togo yiinsa, Ani Maganoho. Ani Maganoho. Mayiraati Maganu su'masi kulate hasi'nohu koye? Wule e'nanni wote hatti wule ayenna aye mereerooti? Gondooro earaati Maganuna, hakku gondoori Maganunna ani Maganoho aye ledo e'noonniro e'na e'noonniro balanxe afa hasiisanno. Wule farramay wote lamu su'maati hasiisanno. Israeelete oosonna Maganu balaxe umosi egensiisa ani Maganoho. Ani Maganoho. Israeelete qambarinni fushsheemmo'ne. Diriirtino cigile'yanni, bayira yoo'yanni woxxeemmo'ne. Woxxeemmo'ne. Umi'yara daga'ya assi'reemmo'ne. Anino Magano'ne ikkeemmo'ne. Gibitsaawiyaanete qambarinni qambaraani'ne hooleemmo. Ani Maganu Magano ikkoommota affinanni yaate. Muse hajajosenna lame hige Maganu gatisa daafira borreessino. Umita Nohi minisi manni ledo Maganu asse gatisita borreessino. Layikkita Maganu Israeelete ooso Gibitsete borojjimmanni asse fushshitano borreessinohu Museeti. Museeti. Maalu borojjimmanni fula albira ayyaanu borojjimmanni fula noota leellishshankete ninkera. Ninke hattee la'neemmote Maganu keere fushshaho, wolapho fushshaho. Borojjimma maalunnitennino fushshaho, ayyaa cubbu borojjimmannino Maganu wolapho aannoho. Na mayyaanno ani woxxeemmo'ne, woxxeemmo'ne. Ibezhachuwalla. I redeem you. Woxxeemmo'ne. Kuni woxxate yaanno qaali asse tireemmo gara dafoommona jawa qaale. Dikkote qaaleeti. Tenne gobbara lowo geeshsha mannu lowo geeshsha horonsi'ranno qaaleeti. Woxxate redeem yaanno qaale. Israeelete yannara mittichu manchi manni woxe liqiire qola hoogiha ikkiro liqoo qola hoogiha ikkiro qarru dino, umosi hirate dandaanno borojjimmate. Liqii'no woxi lowoha ikkiro umosino oososino galtesino hirate dandaanno. Hatto ikke umosi hiriyo manchi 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 borojjichi borojjicho geeshsha hatti borojjimma hegereta dikkitino. Mittu xa hakko mancho baxaahu hakkuyira fiixa ikkinohu woy rodiisi woy jaalisi hakko manchi liqoo gudise baatiha ikkiro hakku borojjichi wolapho fulate dandaanno, wolaphara dandaanno yaate. Israeelete ooso borojjimmateeti Gibitsete gobbara noohu, hatte borojjimmanni fushshitansati mannu anga horo dino. Ayeti miliyoone manna woxe baate borojjimmatenni Feriooni geeshshi manchiwiinni naaxxate wo'mino manchi anganni fushshansa wolu dino. Iiminni kaa'lo daa hoogguha ikkiro insa coyi goofinoho yaate. Ani woxxeemmo'nena yaanno. Ani woxxeemmo yaanno yaate. Israeelete ooso borojjeho yoommo'ne, fushshansara dandaanno wolu dino. Maganu Maganu woxxinonsa. Maganu woxxinonsa. Jawaata angasi jawaata cigilesi borojjimmatenni wolaphote fushshinonsa. Xa Gatate lawishshaati, pattern of salvation yine layikkita shinqixxo birxicho yine koye korrosi yaano. Hatti Israeelete ooso gata ikkitu Nohi gata Israeelete ooso gata lawishshaho ninkeno ganteemmo yaate. Maganu gatisate daanno. Maganu Israeelete ooso cigilesi fushshi ninkena ninke fushshote Israeelete ooso fushshara balaxe mayyii Israeelete ooso fushshammora worjanno yaanno dirroommo yaanno. ዘጸአት sasenna sette la'nummoro Israeeli lamaadaan worjanno Israeele gatisammora dirroommo yaa dirreeti gatisino dimaalu dirriyo Maganu akkawotena hakkoyera ayyaanunni dirreeti wolqasinniiti fushshiyooti. Kayinni ninke gatisatena ninke gatisate Maganu umisi layikkihu Maganu Aawi Woldi Qullaawu Ayyaani giddo layikkihu Yesuusi Magano ikke umisi maala uddire mannunniha tenne uulla daye ninke hee'neemmo heeshsho hee're udire goore haqqaho dawete aana lamu cubbaataami mereero isino cubbaataamo ikke kiirame sutame ninke cubbo duqqe ree reyote kae iimira ha're hatto asseeti ninke woxxiyonke woxxammoommoreeti ninke jaalinke Yesuusi waaga kaffale baate woxxiyonkereeti. Israeele Maganu maalu borojjimmanni fushshi gede ninke ayyaanu borojjimmanni fushshiyonke. Ajuujate maxaafa ontenna honse la'neemmo wote maxaafa adhattora sumuda tirattora hasiisannohe. Gorramoottona gorramoottona mundeekkino Maganoho mundeekkinnino Maganoho garete sirchuyi qaalu baalunni lowo daga woxxoottona. Galatu Maganoho. Hakko manni giddo mittu aneeti Maganu woxxiyo manni giddo. Isi woxxa goommeero ani kawoote isi borojjicho dikkeemmo. Isi gatinsoe daafiraati. Gatise asse gatisummoheta kuli matteennaati. Mannu albaa uurre ani cubbaataamu Maganu qaale qolate dandoommo. Hakkuyi gedensaanni fultutta wolqasi fushshi. Fushshihu gedensaanni insa ledo gondoore sayikki hedo tenne የሲናው ቃል ኪዳን insa ledo gondoore Siinaw yinanni ilaali aana ዘጸአት maxaafa tonaa honse fooliishsho kayise fooliishsho lemiina shoolete geeshsha nooha la'neemmo wote Israeelete ooso Gibitsete fultu gedensaanni Maganu Siinaw yinanni ilaali woroonni hunda dagasi ledo qaale gondooro e'inota la'neemmo. Gondooro e'inota la'neemmo. Tonaa honsikki fooliishshowaati. Kiiro lamete Israeelete ooso Maganu fushshinsahu gedensaanni Siinaw ilaali yinanni ilaali aana hunda gamba yitino. Tonaa honse lamalanna sette la'neemmo wote Maganu Israeelete ooso ledo wule woy gondooro ei. Ani Maganoho yee eio gondooro gedensaa la'neemmo ayyaannoho. Hakko gondoorira Israeelete ooso ish yite adhitino yaate. Wule konne mine minte guditto ikkiro ani konne eemmohe kageeshsha eemmohe wule gedeete. Israeelete uyitaare hakkeeshsha dinoha isi kayi ani konne asseemmo'ne. Insawiino agarraari insa ajajamate yite isi yiinota maahoyye yaate hasiissansa. Maahoyye yaa hoogguha ikkiro wole mittu widoon mitto widoon diigantuha ikkiro diigantu yaate. Mittu agareenna mittu giwiro wole diuurritanno. Uurritaahu gondooru woyi xaaro woyi e'nanni qaali qaalu uurraahu lamunku kunu ku'uno agarinooti yaate. Mitto wido diiganturo labbaahunna galtete mereero noo nafa mittu agadheenna mittu giwiha ikkiro hatti hakku gondoori diigamaho yaate. Israeelete ooso maahoyye banxoommo yite Maganu yiinota adhitino yaate. Banxoommo yite adhitino. Tonaa honse fooliishshote saati honse honsu kayise lemiina ontu geeshsha lo'nanni wote di dogantena dambete affe kulleenna formal የሚባለው ነው covenant e'ino yaate. Dambe affe hagiidhite e'ino Maganu ledo xaaro e'ino. Hakkuyi gedensaanni fooliishsho lemoo la'neemmo wote tonne hajajo uyinonsa. Tonne hajajo uyinonsa. Tonnenta xa kiira didandeemmo. Tonne hajajo uyinonsa. Muse mereeroho ammalaje ikkino. Maganu Israeelete ledo gondooro eate umisi dirre dikkino. Maganu albaanni uurrite didandiitanno. Museeti isiwa isiwiinni isi ledo hasaawe daanno. Maganu isira abbensara kulawo, insa yituta Maganoho kulawo, mereeronsa Muse. Hattoo gondooro e'ino. Mayyaanno Maganu gondooru giddo gamu mayyaanno ane mule wole wortinoonte. Wole wortinoonte wolu magani dino. Siwiiluyi loonsoonni, worqete loonsoonni Magano alba'yaanni wortinoonte. Ani calla Magano. Wole magano worturo soorritu yaatensa koye gashsho agurte wolu ledo soorritaate meyaate gede soorritu yaate wolu magano guwisidhuha ikkiro hakkuyi gedensaanni qaale maganu yiinota assineemmo. Lemiina shoolki fooliishsho kiiro mittete settu geya la'neemmo nooha la'neemmote hakku qaalensa kakkalotenni mundeetenni kaajja gede assino. Kakkalo shiqqino. Kakkalo shiqqeenna mundee du'nantu gedensaanni hakku gondoori kaajjinoho yaate. Diigamaakkiho yaate. Mayyitu lemina shoolenna sette la'neemmote dagano Maganu yinonkeha baala assineemmo. Maganu yinonkeha baala assineemmo yitino yaate. Maganu ajayi hoseenna shoolu manni ledo e'inota xaaro la'neemmo kalaqamu maxaafira Addaami ledo e'inoti xaaro no, Nohi ledo isinna mini manna gatisate, Abiraami ledo sirchisi baalu maassamaatanna sirchisi baaru shaafu gede baaru shaafi gedenna gordu beeddahe gede ikkata isi sirchi giddonni gatisaanchu lamaata kuleyosi yaate. Xa kunaa shoolkina Israeelete ooso ledo xaaro eino. Xaaro hatti ki'ne baxxitinoonni daga ikkitine yitaate. Hajajantaa gede kultaate yaate. Maganu Israeelete ooso maalu borojjimmanni fushshinonsa. Borojjimmate fultinori xaanni jammarte sabbaka dino. Gibitsete manna piraamiide loosa dino. Ayino diqawaadaansa, ayino ditufaansa, ayino xunaansa borojje dikkitu. Borojju loosa looso diloosa. Yaaddukki heedhaa yaate. Kun calla dikka. Hakku calla dikka. Wolena. Maalu borojjimma calla fulte digatta kunna ayyaana cubbu borojjimmannino fultaa gede assino. Hakkuyira ቤተ መቅደሴ yinonsa doogote. ቤተ መቅደሴ minne ani mereero'ne gari. Hatte ቤተ መቅደሴ giddo shiqinshanniti kakkalo. Gocu no, cubbo afi'nokkihu. Seekkine la'ne kawanna ka'a seekkine la'ne kullayira afi'nokki goco cubbaataamu abbeenna gorrinannihu. Hakku goci Yesuusi. Hakko goco gorritawote albira mannu cubbira gorramannohu Masihichu ilamaata ayyaanu illanni la'ayi hajajanta heedhaale. Kunnira dimaalu borojjimma calla ikki cubbu borojjimmannino fultannota doogo qixxeessiyonsa Maganu. Gondooro akkuma yaannoho tonaa honsikki fooliishshonte nalee la'nummoha ikkiro Maganu Israeelete oosora eino qaali mayyaannoho isi widoonni xa tonaa honse fooliishsho Zetsaati ontenna lee la'e xa xa huuro'ya halaalenta macciishshitiniha ikkiro qaale'ya macciishshitiniha ikkiro xaaro'ya agadhitiniha ikkiro baala tini baatto anetena daga baalate giddo doorantinoonni iqqa'ya ikkitinanni ristete honulinyal iqqa'ya ikkitinanni. Mannu baatto lowo geeshshaati baxaahu isa daafiraati yaanno lowo mannina iqqa kayi assineeti banxaahu annuyita aahu baatto kayi addi assine banxaahu. Anda koye noommowa hee're hatti lamoommo qae ikkiwote ille'yaraati noohu. Mittire afi'reemmori hee'reenna ikkikki hakko lamoommo daafira calla lowo geya baxissae. Hatti sabba afidhino baatto. Anni'ya, ahaahi'ya, awurra'ya madaarantino baatto ikkitino daafira. Maga iqqu nooe hakko xaano nooe. Iqqu lowo geya Maganu Israeelete ooso ane iqqaati ki'ne iqqa'ya ikkitinanni mitte seete laakkitana anera doorantinoonni daga ikkitinanni doorantinoonni daga ikkitinanni iqqa'ya ikkitinanni saakkitana kaayinaate ikkitinanni qeesoota yaate qeesootu looso loossa qeesootu loosi mannanna Maganu araarsate mine cufidhe dofoltaa qeesootu mannanna Magano araarsita cubbaataamu daafira Maganoho kultaa Maganuwiinni sokka cubbaataamu abbitaa Maganoho kakkalo shiqishshaa galatu kakkalo shiqishshaa mannu daafira huuccatto assitaa xawaabba ikkitaa Maganunniha qeesootu looso konneeti. Mootimma'yara mangiste'yara xalala daga ikkitinanni. Israeelete oosora yaatto konneeti. Hattoo xaaro assinanni wote lame mancho hasiisanno. Mittu hasi'reenna mittu giwiha ikkiro hakko hatti xaaro duurrita. Mitto beetto lossidhine manniha abbitine lossidhinanni wote kuni ane qaaqqooti yitinanni iltinoonnikki abbitine lossidhinanni wote hakku qaaqqono kuni ane annaati kuttini ane amaati yee adha hogiha ikkiro ki'ne calla qaaqqo'yaati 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 yitinanni coyidhinoonni daafira qaaqqo'ne dikkawo. Isino anna'yaati yaate hasiisanno. Lame hasiisawo yaate. Lame hasiisawo. Taaga Gibitsete fultooteno baxxeeti fultiyo. Dee'ni ninkera koye borojjimma woyyitaanke toommero Maganu digiddeessansa baxxe fulti. Giddete difushshiyonsa. Mundee gocu yita goco gortine mundee kafana xullicho aana buurre waalchoho waalcho mundee buurre gocun mundee yiinsa wote maahoyye yite ammante goco gorte gocu mundee waalchoho buurtino yaate. Hakkuyi ka'nohunni reyote gatti. Baxxeeti, ammanteeti, fultooteno fulu, fulle yeenna fulteeti. Taagano giddete digattino. Xaano giddete isira maassantino daga isi iqqa kaahinaate dikkita. Giddete dikkita, baxxurooti. Baxxurooti. Na baxxino gibbeno giddete anera doorantinoonni daga ikkitina dino. Baxxino gibbeno yinanniri dino Maganu banxirooti. Baxxiniha ikkiro maahoyye yiiyyeeti yaanno. Ninkera hattooti. Gatankera mootichu baatiyo mundeesi baati. Gimbummoro kayi giddete digatisa. Banxummorooti gatisanke. Hatte mundee aneraati Yesuusi reyinohu yine adhinummoha ikkiro ammanino ammanano hoogi maahoyya yittorono yaa hoogittorono baxxitto gede hee'rittorono gatiseemmo hedino. Gatanke mullaati. Mullaati. Mittore ninke uyine dikkino. Wo'muyi wo'ma Maganu eltooti. Ikkollana ammanate gatinohu hatte ammanasi halaalaancho ikkitinota anfannihu loosunni. Ammanate gatinohu baxi gede ikke deera, wole daga gede ikke deera. Doogote harayi makeena mande ha'nanni hee'neenna tiraafikichu uurrise tikeete aanno wote tiraafikete higge hiiqqootto yaanno wote dee'ni togo togo ikkeeti yite ku'litenna ishi maaroommo yine hari yiiro xaafitto baxitto gede ikkite daga wona hari yee wote isi maarosinni gatito gatitto gedensaanni xa laydhaete haratto yaate. Laydhae haratto yaate. Gatisinkehu gedensaanni isi fajjo assinanni hee'neemmo. Roome maxaafa sase fooliishsho sase kiiro tonaa honse lemina shoolu geeshsha la'neemmo wote Mootichu Yesuusi Kiristoosinni ikkitino woxxamanni mulla eltosinni gattanno. Mulla eltosi. Eltosinni gantoommo. Diloosinkenninna isi elto. Roome lee mittena lame la'neemmote xa mayyineemmoyya? Elto batidhaa gede cubbunni cubbu aana kaajjine uurrinoni? Dee'ni. Ninke cubboho reyinoommori albira hiikkineeti cubbu hee'neemmo dee cubbu giddo hee'neemmo dee dee'neemmo hatte yaanno Phaawuloos. Maganu Israeelete oosa noosi hedo isira Maganoho kaahinaate ikkitaraati. Isi iqqa ikkitaraati. Isi iqqa ikkitaraati. Insawi hasi'nayihuna maati? Hajajamate. Maahoyye yaate. Hattee gibbuwa ikkiro kayinni insa diiggiyo yaate Maganu ledo e'u qaale. Taaga Maganu yiinkere baala isi tenne yiwote ane iqqa ikkitinanni, kainaate ikkitinanni, doorantino daga ikkitinanni, tenne tenne ikkitinanni yiwote insa kayinni Maganu yaannonkere baala ishshineemmo ninke maahoyye yineemmo Maganoho. Baxira yoo isi isi yiire baala maahoyye yineemmo. Qaale e'eyo qaalinsa uurra hoogguha ikkiro qaalinsa uurra hoogguha ikkiro hakkoye qaale hakko gondooro uminsa diiggu yaate. Hatto Maganu yita baala assineemmo yitu gedensaanni lowo geya keeshshitukkinniiti. Worqetenni loonsoha siito loosinkete worqe Muse ilaalu aana keeshshu gedensaanni xa kuna Museno hariyo didayino guwisi'neemmoha Maganu loosinkete siito worqenniha loonseenna konneeti Maganinke tayi guwisidhino. Keeshshitukki anga aana hiiqqitino assineemmo ikkito baala yaate. Goofimarchoho promise promise yaanno qaale mayyaate hakku asseemmo ishi maahoyye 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 yaate. Baalunku assineemmote hanni gotti yiyye tenne assitinanni yinanni wote shoottineemmo ontita dino. Haaru diri daanno wote xa kunni haaru dirinni tenne tenne assineemmo togo togoo hee'neemmo maganoho togo assineemmo mannaho tenne assineemmo yineemmo hatti xaaro hakku gondoori sase agana dikeeshsha. Zazaati toa honsenna settete daga baala mittu qaalinni daga baala sumuu yite Maganu yinonkere baala assineemmo yite qoli. Museno dagate qaale Maganunniwa iillishi. Maganu yaannonkere baala assineemmo mitteenni sumuu yite. Coyi'ra ayino coyi'rate dandaanno. Ayino coyi'rate dandaanno. Coyi'noonnite hee'rate ayirritaati. Illete la'nanni wote shiimare lawa. He'ne la'nanni woteeti ayirraahu yaate. Ishshi yite xa wulete aana farrammannihu gede Eeshshi banxoommo mooticha ati yoottota haa'noommo yitino yaate, farrantino yaate. Maganun addi daga ikkitara, iqqasi ikkitara, kaahinaate ikkitara. Hatto ikkate kayi Maganoho hajajamate hasiisaansa gede. Maganunna insa gondoore Maganu widoonni hakku gondoori ayirrinohona insa hiiqqiteenna hiiqqamino. Israeelete ooso Maganu riste dikkitino yaate. Xa ayyaanaame Israeele ki'nenna ninke baalu insano Yesuusi ammantuha ikkiro Israeeleno Yesuusi ammantuha ikkiro Kiristoosi widoonniiti. Hakku Maganu qaali wo'maho yaate. Mayiraatikka ubbuhu Israeelete ooso? Ma ikkite ubbu? Roome honse sajjiina mittenna sajjiina lame la'neemmo wote Israeele kayinni gatate higge harunsidhanni higgenniwa diillitino. የጽድቅን ሕግ እየተከተሉ ወደ ሕግ አልደረሱም። Kuni mayiraati yiihu gedensaanni loosu ikkikkinni ammanate keeraa'ma ammanate keeraa'ma agurte keeraa'ma loosu wo'naaltu. Ani tenne asse loosi'ya gato hidheemmo Maganunni. Dancha looso loose gateemmo. Ammanatenni wona Maganu higge uyinsa wote hatti higge diise agadhine gantaraatina hattee higgete loosi mastuwatete gede cubbonke leellisha. Cubbonke la'nummo gedensaanni gatisaankehura Yesuusiwa ha'ne. Yesuusi mundee cubbonke baala hayishshita maarinke. Higge uyinoonnihu gatissankera di''ikkitino. Ise agadhine gantammora di''ikkitino. Israeelete ooso higge agadhite gatate hasidhino daafira insa uminsarano lowo hatte higge tirte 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 koye shiimaadda higge higgete giddo fushshite hakko duha dukkite reyitino wolootano giddete hakko duha duhisiisate hasiissino hasidhino higgete alaama sodhino daafira higge mayira uyinoonniro afa hoggino daafira mayyaanno Roome tonnenna sase la'ine ikkiro Maganu keeraanchimma agurte uminsa keeraanchimma uurrisidhara hasidhino daafira keeraanchimmate yaannommo qaali ጽድቅ righteousness yaanno qaaleeti እና xa ninke sargete barra gedensa Yesuus Kiristoosi daanno wote dininke keeraanchimmaati uddi'neemmona ninke uddanokki isi aannonke uddanooti. Israeelete ooso uminsa uddano uminsa keeraanchimma uddirate hasidhino daafira isi keeraanchimma isi aanno keeraanchimma mishshino daafira ubbino yaate. Ninke keeraanchimma rumote hocci gedeete yaanno Isayaasi. Rumote hocco hiittooro affinoe? Meentu xaqqa'me huninoho rumote hoccooti yinannihu Israeelete ooso. Aganu aganu meentu la"aarichi no, heeshsho rakkaarichi no meento ikkino daafira. Hakkoye horonsi'rihu gedensaa hunino bowaawo yaate busha coyeeti. Ninke keeraanchimma ninke giddo fultaati hattoochi gedeeti. Hasiissaanketi ammanatenni isi keeraanchimma adhine iso dira. Hatte keeraanchimma uddidhinori dihajajantanno Maganoho yaa dikkino. Hatte keeraanchimma uddidhinori digattara agadhitanno Maganu higgena gattino daafira. Eltosi gatisinonsa daafira hakkuyi gatisinonsa ayirrisate assitaarichooti ikkina gatansa hidhate dikkitino. Ninke keeraanchimma hiittootiro affino koye xa te gobbara woxu no godo'linanni qaaqquullu godo'lanno xibbu birrihu ontaawunnihu lemuu tonnu ontu birri noote halaalaancho woxeena ooso godo'litanno mito wote jajjabbuno godo'late dandaanno godo'linanni wote mitte hige mittichu wottaddarichi mitte kaartoone wo'ma hakko woxe afi'no ooso godo'litanno wote afire wodanisi likkete alee masiyo halaalaancho woxe laweenna hakko woxe kiira hoogiyo hakko woxe duqqe duqqe baanke mariyo tarisi iilleenna koye woxe abboommo yee leellishawote anni abbineenna tirrayote baankete mini loosaasinchi anga hanafiyo hakko woxu halaalaancho woxe ikkinokkita hedo kuni wottaadarichu xiwameetikka wodana hedo gole xiwameeti yee woshshe alaqisira kuliyo yaate murrichisira. Ninke uminke giddo fultawo keeraanchimma hakko woxi gedeeti. Keeraanchimma hakku woxi woxe lawaana diwoxe. Ninke keeraanchimma hatto. Halaalaanchu woxi halaalaanchu horonsi'ra dandiineemmo. Keeraanchimma isi uyinonke keeraanchimma Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundeesinni uyinonketi hattee uddi'neeti isi albaanni uurrineemmo. Israeelete ooso ee assineemmo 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 yitayi coyidhu gedensaanni assa hooggiyo korkaati wolqansanni gatate hasidhino daafiraati yaate. Tenneeti techonke xiinxallo. Maganu maassiro'ne. Maganu maassaminoha ikko paaster baxantino macciishshanonkenna daa''ataanonke techo Maganu addi asse rosiiseyonketa ammanneemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Techo xiinxallo ani leyo Magano galante gundeemmoha ikkawo. Hakkuyi albaanni kayinni Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalawa sunfeemmo xiinxallo qummi assammo'newa baxeemmo. Covenant and Law woyim gondooronna Maganu hajajo, Maganu seera yaanno birxichinni setti xiinxallo haa'ne Maganu eltoe daggawo lamalawa shinqeemmoha ikkawo. Techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira maassami. Mootichankenna Annanke assoottonkeri, ikkoottonkeri batinyeho, wodanchine faarsine gundeemmoha dikkino, su'mikki maassamo. Techo xiinxallonke aanano irkisoottonke daafo, kaa'loottonke, rosiisoottonke daafo maassami. Macciishshaanonkenna daa''ataanonke noowa baala ati hasidhahe coyi aana baala leeltayi maassi'rattonsara, kaa'lattonsara huucci'neemmohe, banxeemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantinoyi roduuwa, Mootichu eltoyi daggawo lamalawa xaandammo geeshsha Maganu baalunku ledo ikko. Maassamme.